Lakodi buto ki ngony ma awinyo ni tye ka timme i Gulu marac adada ma lubbe ki ripot ma tye i wi meja bota kany. Dong ripot eni tye ma nyuto nying awobe ki dong bulu ma gitye i taun Gulu ma gitye ka buto ki ngwinygi marac adada man pi miti me cente. Dong nying tye kany ma orye tutwal, en tye ki nying bulu ego-ni ma gitye ka buto ki ngwiny citgi-o marac adada tutwalle i gudo. Dong poin man kiloko i poin me Nakasero ki poin ma dok tung i BJ's en aye ariya ma dong ngoto ngwiny tye ka timme iye marac adada. Co joni eni dong gipe ka ye lutino anyira dong gukwero lutino anyira ko pe giye dong mon gitye ka mito kemme ki ot bel gin gitye ka mito ot bel keken gitye ka kemme ki ot bel keken itye ka nenone. Co, gin ma tye madit ma kiwaco ni awobe mukene tye kany ma gitye caplaya ki dong awobe ma tye kitye ka tic i komgi. Aya caplaya, ngat ma tye caplaya ma en nongo nyo konyo nongo lutino awobe eni nyo bulu eni bot co ma nyinge namba acel Okate kany en aye kilwongo ni Alida. Alida kono Alida, dako mo tye makwar kenyo, awinyo ni tye ki barne, tye makwar ma kome tidi. Yam kong awinyo ni obedo i bus park dok obedo dako pa laco mo ci laco-ni ocito oweko en woko ki lutino angwen. Dako enoni tye lakodi mon moni ma omyero obedo calo orya orya tye cotora cotora ka awaco ni cotora nongo wun macalo lutino acholi nyo jo ma loko leb acholi gingeyo cotora obedo ngo co dako eni kiwaco ni tye cotora tye makwar kenyo omegi lutino angwen. En aye tye supplier, en aye convincing awobe-ni ka dong cito ki buto ki ngunygi marac adada. Ci dong bene lok ma okatti ma lutino anyira ki mon mogo tye ma guloko kweda matut ci gutitta mwong madit ma en alida en tye ka timone. Leader en aye dong tye supplier madit en dealing i nguny keken kwanyo lutino awobe ki bulugi ki ngangagi ci dong ngo coyogi i tic man me tek gungu leb acholi mukene lwongo ni tek gungu ma en a leader tye ka timo gin eni ko marac dong kiwaco ni otimo business eni dong coming to mwaka aye mwaka coming to mwaka angwen ma dano pe gubedo ka ngeyo pingo a leader ngo ma a leader timo i kome kare man gin ma dong a leader tye specified iye nyo timo dong biacara maber ma en timo en cato nguny lutino awobe enoni ki cato drug jai wai ni en a leader en tye supplier me jai yoko matek ki dong drug mukene en dong tye dealers madit dok tye me supplier dong lutino eni ma gitye ka timo tim man tim alika ni Me acel obedo wod pa General Salim Saleh ni awobe pa General Salim Saleh ni weng pe giye anyira pe giye mon polle weng ma gibino gulu ni gin dong gukeme aye ki ngo ki buto ki nguny cet pa lutino awobe tutwale en ma gitye desperate ki nga nga gi cito kibuto ki nguny citgi woko matek adada kun gin ma kiculogi kwede tutwalle en aye kongo matek. Ka kimiyo gumato kongo bedo matek ki dong kimiyogi gin acama ki cente moni tye kenyo kimiyo. Co key points kit awacciwu ni key points ma nyiyo oywek ma nyiye tye matek i gin eni en aye Nakasero ki dong namba aryo ariya me BJs. Dong tye dano nyo lutino awobe ma. Kingukogi ka timo gin eniko live. Ah, ngat ma kilwongo ni ojwero wiye en aye tye i kin jo ma gitye ka tic coko i ngwiny cete marac adada. Eh? Kitye ka tic coko i ngwiny cete marac adada ni bulu eni nyinge kilwongo ni ojwero wiye, nyinge mukene kilwongo ni Patrick. Ah, namba aryo en aye kilwongo ni Birdman Solo. Birdman Solo nyinge tye ma okatiko kany ni en Birdman Solo kikome en bene kikome buto ki nguny cet ka dano tutwalle pa awobe. Pol awobe ma gitye i ngete ma tiyo waco ni kono gin gitye ka konyo supplying wer ki nga nga gini weng Birdman Solo buto ki nguny cetgi. En aye dong Birdman Solo kiwaco ni bedo ka bwolo lutino awobe eni ki bulu eni ni teke kibuto ki nguny ceti onyo pa latin awobi mo onyo pa bulu mo keken cente tugi donyo adonya i akaun rirye kun bwolo lutino awobe eni ki lutino bulu eni ni Gin-ni tye kongo tye gin mo ma ki installing i komgi ma en Batman solo gin ca tye calo gadget ma ka gitye ka buto ki latin awobi eno-ni gin eni nyute wa bot donors ma meggi ma tye i Europe ki mukene ma tye woko so dong ka gineno ni ngat ma kuman kitye ka buto ki ngunye ci dong cene donyo adonya i akaunt pa pa bulu eno-ni. Co lok dong cito dugo twace ka nyama i kare ma dong bulu eni gucito guniango ni Birdman Solo obuto ki nguny citgi nono cente mo mudonyo i akaunt gi peke. Kun en owaco ni awobe eni guyabo akaunt, awobe gucito guyabo akaunt noko ciling alip pyeraryo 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 i bank kenyo ci kimiyo akaunt namba ko weng bot Solo ci dong obedo ka bwolo bot bot Birdman Solo ci dong en Birdman Solo owaco ni en dong ebiketo gajet gin ni keto gajet dok i kom lutino bulu eni dong ka gitye ka buto ki nguny cet pa lutino bulu eni mukene gitye luwer mukene gitye jo ma gimaro bedo i nget luwer so Lawer mukene ma nyinge owinye i gin eni kilwongo ni Black Black MC Black MC bene nyinge owinye kiwaco ni kitye ka kaco ngwiny cite ki bol marac adada labongo kica mo keken pien kibwoleko ni cene moni obidonyo i akaun. Ki ngat mo ma kilwongo ni Cija nyinge kilwongo ni Cija nyo Cica. Cica eni kiwaco ni yam obedo latuk odilo nyo yam obedo latuk odilo matek tutwal en Cica eni. Gin ma gitimo polle kit ma kiwaco kany ni En aye gimato cica ko cica gin tar ma kilwongo ni cica cica ko cica gimato matek gin ma gingeyo iye ki nyamo mira ko matek gitiyo ki drug ka dong mira dong ocako tic i kom joni ma mira dong ogoyogi nongo gitye desperate dok bene pe gitwero nongo wa cente mo me wilo kongo nyo me ngolo mira-ni. Ci dong en lutino awobe eni tutwalle Rwandese Tutsi nyo lutino pa ludito mwony me i Gulu nying Salim Saleh owinye iye, lutino pa General Salim Saleh ki dong lutino pa Brown ladit mwony mo ma kilwongo ni Brown ki dong lutino pa ludito mwony mukene tutwalle en i Gulu nyo me i Uganda kunu. Co i acakkine, ludito eni gubedo ka tic ki alida, alida matek tutwal ci kombeddi awobe mapolle Nongo gitye ka nyamo mira i gang pa lida nyo i bar pa lida nyo i ka namune kibino kirweny kwedgi kacel acel i leb ma gin gingeyo leb ma gin kit alidagi kacel ki en ki customers man me buto ki nguny ci dong lutino anyira mapol I gulu nyo ki mon ma guneno nen calo ni gitye ka rwenyo cukgi-ko.